Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг, историк Пухаты Къоста. Адӕймаг цас фылдӕр цӕры, фылдӕр зоны, уыйбӕрц йӕ зӕрдӕ хӕстӕгдӕр кӕны йӕ уидӕгтӕм, йӕ сабидуджы сыгъзӕрин бонтӕм. Уыцы рӕстӕг адӕймаджы зӕрдӕйы ныууадзы арф тӕлмӕнтӕ, уӕлдайдӕр та сыгъдӕг арвы бын ӕмӕ уарзӕгой адӕмы хсӕн куы рӕзы, уӕд. Райгуырдтӕн хом горӕты 1950 дыккӕгӕм азы. Ну, ерын афтӕ зӕгъӕм, мӕ интеллигентты бинонты нӕ зонын. Во всяком случае, мӕ фыд уыди, ну, зынгӕ дӕр ӕй ма схонӕм, фӕлӕ ирон фыссӕг, поэт, публицист, тӕлмацгӕнӕг. Мӕ мад дӕр афтӕ куыста, кӕм горӕты хиуӕд горисполком хуыдтой, ирон цы администрацитӕ хонӕм, уый размӕ ӕндӕр мӕндӕр рӕтты. Мӕ хӕусы бинонты хсӕн схъомыл дӕн, уыдыстӕм ӕртӕ хомӕйы фсымӕр. Зын уавӕрты сордыстӕм Казаны хъӕуерын дӕлӕ хӕм Ленонгыл, Ленӕ бахатыр кӕнт Исаконгыл, уым фӕзилӕни еды ныртӕккӕ чи мебель уӕй кӕн чидӕр магазинтӕ чи. Ам иу корпуси кӕд уӕй исчи рхъуыды кодта, уымйаг ӕмӕ раздӕр хуынди Евкомбед. Сӕмӕ хундиофтӕ уымӕн ӕмӕ сӕмӕ зуттӕгтӕн, цхинвайлаг уирӕгтӕн, зуттӕгтӕн уыдон дӕр мӕгуыр адӕм дӕсты уыдысты ӕмӕ сын ӕххуысы комитет сарӕзтой ӕмӕ хуынди Комитет помощи еврейской бедноте. Уымӕ Евкомбед сӕппӕрстӕй. Ӕмӕ хӕусы Евкомбед самадтой хӕусы сӕрак хӕдзармӕджы сӕ фылдӕр сордысты зуттӕгтӕ ӕмӕ Цыдӕр хъаджы ӕндӕр адӕм ӕндӕр уыди, мӕ же махмӕ дӕр мӕ фыдитӕм иу комнӕты рхаудта, мӕ иу комнӕты сордыстӕм фонджӕй. Еныр кӕзӕнӕг зыновӕртӕ уыди, стӕй мӕгуыр рӕстӕг уыди, уин бӕхсинаг дӕр нис у, вот гӕрыстӕм мӕ уый дӕр ма зӕгъджӕн, мӕ скъоламӕ куы цыдыстӕм, уӕд нын нӕ чиныг фӕкодта, нӕдӕр мӕ хойгӕ портфелтӕ, сӕппор хӕзынтӕ-иу нӕм уыди, хӕвдӕттӕ, чернильницатӕ, авгӕй койнын кӕм асасти куыстдӕртӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ бон куыд уыди, гӕнӕн авгӕ ус уавӕрты ахуыр кодтам. Мах фыдӕлтӕй бирӕ алыгъуызон ӕгъдӕуттӕ баззад, иутӕ дзы ферох сты, цард сӕ не хсӕнадӕй йӕхӕдӕг аиуварс кодта, бирӕтӕ та дзы цӕстыгагуыйау сты хъахъхъӕнинаг. Уыдонимӕ ирон бинонты хсӕн хъомылад. Пухаты Къоста райгуырд интеллигентон бинонты хсӕн, йӕ ныййарджытӕ хъомыл кодтой цыппар сывӕллоны, ӕмӕ кӕд ӕцӕг уый рогуагъд нӕ уыд, уӕддӕр йӕ фыд Петро ӕмӕ йӕ мад Дусяйӕн бантыст аккаг хъӕбултӕ схъомыл кӕнын. Бинонтӕм ӕгъдау ӕфсарм куы вӕййы, кӕстӕр хистӕры уайдзӕфтӕм куы хъусы, уӕд уыцы бинонтӕн, ныййарджытӕн стыр кад вӕййы. Чи зоны, ма фӕччагӕн ма телекӕсджытӕй чидӕртӕ хъуыды кӕнынц Пухатӕй Петр Ханди, Петро Трисы фырт, ома Петр Григорьевич фронтовик лӕг уыди, хӕсты активон хайадисӕг, практически нӕ къухӕрыздӕхти фронтӕй инвалидӕй. Фӕлӕ дӕр йӕ куыст кодта редакцийы, бирӕ фӕкуыста цалдӕр чиныгӕй, не ӕхсӕн поэмӕ, поэзи, ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕ дӕр ма, стӕй уӕд бирӕ тӕлмӕстӕ дӕр. Самуил Маршака дӕр ратӕлмац кодта, еде ну, зындгонд уырыссаг поэт Твардовский Василий Тюркин дӕр иронмӕ мӕ фыд ратӕлмац кодта, Георгий Леонидзейы дӕр, Гоголы дӕр, мӕ бирӕ дӕр ахӕм. Вот. Редакци бирӕ азтӕ фӕкуыста, мӕ йӕ фӕстаг бонтӕм та куыста Хуссар Ирыстоны Сырсӕвӕнтӕ хъахъхъӕнынады Общество уыди ахӕм ӕхсӕнад, мӕ хай сӕргълӕугӕ куыста. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды вӕййы уарзон ахуыргӕнӕг, йӕ ныхасӕй, йӕ хъуыддагӕй фӕзминаг чи вӕййы, йӕ сабибонты йын ныфс чи уыдис, ныййарӕджы рӕвдыд кӕмӕй зыдта, ахӕм ӕнӕферохгӕнгӕ адӕймаг. Сӕ ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр архайдтой, цӕмӕй рӕхстаиккой кафын ӕмӕ зарынмӕ дӕр, хӕрзарӕхст уыдаиккой алцӕмӕ дӕр, ахуыр сӕ кодтой уарзондзинадыл ӕмӕ ӕфсармыл, ӕмӕ сӕ уыцы миниуджытӕ иуылдӕр царды бахъуыдысты. Дыккаг скъола фестӕм иудӕр мӕ хотимӕ, уый уӕртӕ ӕввахс нӕм уыди нӕ хӕдзармӕ мӕ. Ам ахуыр кодтам. Абон дӕр мӕ куы бафӕрсатӕд алкӕдӕр сӕ зон, фыды номӕй, ма сӕхи нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ алкӕ сахуыргӕнӕг дӕр. Мӕ это уырыссаг задал самые яркие воспоминания детства, не связаны с учебой в школе. Ерын алкӕсы адӕймаг дӕр вӕццӕгӕн хъуыды кӕны йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Мӕ фыццаг ӕртыккӕгӕм къластӕм нын уыди, хуыдта мӕ Зоя Николаевна Санакоева. Хистӕр коры цхинвалӕгтӕ, уӕлдайдӕр спортимӕ гӕзӕмӕ зонгӕ чи уыди, уыдоны алчидӕр хъуыды кӕнвӕццӕгӕн Джиджджойты Шурайы, Александр Петрович хуыдтой стадионы директор уыди, лӕг, нарст лӕг, хай та уыди йе мкъай, знаменитый Петрович. Ӕмӕ уый махӕн сытамыдта уыдон ныр дӕр мӕ зӕрдыл лӕууынц. Стӕй уӕд Казаны хъӕуы ахызтыстӕм Остапко къластӕм, уым уже бирӕ дӕр предметтимӕ базонгӕ стӕм. Абон дӕр сӕ тынг хорз хъуыды кӕнын, Мӕртӕзӕ Тагъаты иуыл дӕр Садул Кузьмич знаменитый уыди ирон ӕвзӕгтӕ ӕмӕ литературон номыдта Тедетӕй. Уыдис ын Кумаритов Кирилл Николаевич Хъырым, стӕй ӕртыккӕгӕм скъоламӕ дӕр ахызтис, уый дӕр ноли хъыгагӕн. Уыдис ын ахӕм ахуыргӕнджытӕ, куыд, ну, известно на весь город, ерын фӕсномыгӕй схуыдтой уый нӕ зӕгъдзынӕн. О, фӕлӕ Георгий Константинович Бекоев Черченеты ахуыргӕнӕг, математикӕ зӕгъа, ерын опять же фӕсномыгӕй Коржик хуыдтой Юрий Суликович. Ну, уый хуызӕн дыккаг ахуыргӕнӕг ӕз ӕвӕццӕгӕн нӕ хъуыды кӕнын, уымӕн мӕ мӕхӕдӕг кӕд нарӕхстӕн математикӕтӕм, мӕ тъосинаукӕтӕ кӕй хонч, уыдонмӕ, уӕддӕр ну, тынг ын аргъ кодтон мӕ кӕнын, ӕртӕ таугӕдый дӕр. Кълас дӕр, куыд ын зӕгъон, ныр иу дӕсмӕ сӕ сбӕрц уыдыстӕм, ӕмӕ нӕ къласы раздӕр ахӕм адӕм, адӕймӕгтӕ куыд, ну, цӕвиттон, уӕртӕ ӕхсӕзӕм скъолайы директор Людмила Александрова, нӕ, вот, уӕртӕ парламенты спикеры хӕдивӕг уыди, ныртӕккӕ доцент у, профессор дӕр сси, Цховрева Мира, нӕ, алчидӕр уӕ хъуыды кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ та университеты кафедрагӕс у. Уыдис нӕм Гулиты Чермен. Уый та мӕн ахӕм спорты радиоприемникимӕ хъӕды фӕлизыс мӕ къутӕрты зыдӕр агурыс. Охота на лист дӕр хуыйны ахӕм спорт у. Тынг бирӕ нӕм уыди ахӕм фӕсивӕд, лӕппутӕ, ну чызджытӕ, кӕсытӕ хосы точный наукатӕ, физика, математика, алгебратӕ, стӕй тригонометриятӕ, уыдон тынг зыдтой. Ӕз, хъыгагӕн, уыдон нымӕцмӕ ничердыгӕй хауын, уымӕн мӕ синусмӕ косинус кӕм федтон, уым-иу рафастон. Гъеуӕд нӕмӕнг хъуыддаг уыди мӕ ахуырӕй дарддӕр ма алыгъуызон кружоктӕ уыди, цыдӕр секциятӕ уыдис. Советон цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ цыдтӕн клуб натуралистов, афтӕ хуынди кружок юных натуралистов. Ӕмӕ ерын хистӕр кор адӕм ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнынц, фӕлӕ енырвӕттӕ нӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ горӕты администраци кӕми горисполком зӕгъгӕ. Хӕуимӕ интернат кӕм сырӕзти, хӕй бынатыл уыди стыр фӕзбынат. Ӕмӕ дзы уыдис хӕсы станцӕ юных натуралистов. Вот. Хӕсы станцӕ юных натуралистов уыди кружок овощеводства, рависишнӕтӕ, садоводство там алыгъуызон диссӕгтӕ. Уиппӕт фӕсивӕд сывӕллӕттӕ сыдис кружоктӕм, мӕ ӕз дӕр сыдтӕн. Вот, хӕрдӕм стӕй йӕ ныппырх кодтой, уыцы рӕсугъд йедтӕ уыдысты арӕзт хӕдзӕрттӕ, ну, дурӕй нӕ уыдысты, фӕйнӕгӕй цыдӕр фӕныкыл самайдӕр, фӕлӕ рӕсугъд разукрашен уыди орнамент ӕндӕрӕй. Вот. Ӕмӕ хӕрдӕм сыдыстӕм. Уый мӕм цъус фӕкасти, мӕ хиуӕд мода уыди нывтӕ исын. Ӕмӕ хуымӕтӕг фотоаппараттӕ уыди смена два, смена три, смена шесть афтӕ куыддӕртӕ хуындысты. Мӕ смена восемь та мӕнӕн балхӕдта мӕ фыд. Ӕмӕ хӕс фотоаппаратӕй зынаргъдӕр мӕм никуы низ касти, мӕ исыдтӕн, мӕ схуыйны Дом пионеровмӕ, пионерты галуанмӕ. Пухайы-фырт астӕуккаг ахуырад дыккӕгӕм скъолайы райста. Ирон ӕмбисонд афтӕ у, хорзмӕ иу фӕндаг ис, ӕвзӕрмӕ та мин. Ӕмӕ йӕ фӕндаджы райдиан алчидӕр фескъуыддзаг кӕны. Уыцфарст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сагъӕсыл кодта Къоста дӕр. Уӕлдӕр ахуырад райсын кӕддӕриддӕр уыд стыр нысаниуӕг. Адӕймагӕн уый бандавы йӕ фӕндагыл, уымӕ гӕсгӕ саразы йӕ цард дӕр. Ӕмӕ Къоста дӕр йӕ документтӕ балӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ историо-филологон факультетмӕ ӕмӕ аныгъуылд студентон азты цымыдисон царды. Хсӕв фарастӕм ма дзы йӕ фӕдӕн, уыцы скъола Табухсан, уыцы азбастӕн ныртӕккӕ университет чи у, уый раздӕр педагогон институт уыдис, историко-филологический факультет уыди, ардӕм бастӕн ахуырмӕ. Нӕ, Табухсан бахаудтон мӕ. Ахуыр дарддӕр хӕм кодтон, кӕмдӕр мӕ дуӕртӕ азы спортӕй дӕр архайдтон. Лектортӕ дӕр ӕвӕд ӕнцӕг хъуыды кӕнын, кӕуылты сыхуызӕн адӕм нын кастысты лекциятӕ ӕрмӕст. Дыгъуызты Павлик, Павел Васильевич ректор уыди мӕ нын историятӕ дӕр уый амыдта. Джиоты Софья, Джиоты Женя ныр дӕр ма кусы Бекъойты Софья, история партийы Хъуылымбегтӕ Гигуцкӕ хуыдтой, ӕви хицӕнӕй, Мамиты Гиго ӕндӕрӕй. Ну, это супер состав уыдис, причем лӕгтӕ сӕ фылдӕр уыдысты фронтовиктӕ. Йе нӕм советон нӕхимӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзады йед куы нӕ уыди лектор квалификаци, уӕд-иу колокӕр кодтой Тбилисӕй. Тогойты Жораджы уыди Тогошвили, Жора Тогойтӕй дӕр фыста, Прилипко, ну, бирӕ, бирӕ уыдысты уыдон. То есть хӕусы лекторты фӕрсы ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уыди ахуырадон процесс. Уымӕн ӕмӕ афтӕ лӕсӕст куы ахӕссӕм, нӕ университеты рауагъдонтӕй, Ирон университет, нӕ пединституты, членкор академитӕ дӕр чи уыдис, профессортӕ ӕмӕ чысылнӕгъуызон ахуыргондти. Ну, это универсальный ахуырдзинад дӕтта ацы пединститут. Мӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадон куыд зӕгъын. Кӕзӕнӕгӕ уым уыдис тынг активон студентон сӕрд. Уыдис научное студенческое общество кӕй хуыдтой, ӕви Сӕвитон мӕнӕн Саулохты Тамара Николаевна йӕ сӕрӕнбон бирӕ фыццаг зонадон куыст уый къухдариуӕгӕн ныффыстон Испанийы гражданского война Мансуровты тыххӕй. Ӕмӕ хӕсы студенческий научный хум дӕр архайдта. Алыгъуызон хортӕ нын уыди, верӕн кӕсы зарӕггӕнӕг ӕз нӕ, фӕлӕ гӕрӕстӕ ме уырдӕм дӕр мӕ ныфс бахастон. Мӕ 70 70 аз уыди, куыддӕр уыди, республикӕйы вузты хсӕн ед уыдис олимпиада. Олимпиадатӕ цӕ хуыдтой, хо. Ӕмӕ Гуырдзыстоны вузты хсӕн дыккаг бынат бацахстам, кӕзӕнӕг фыццаг махӕн куы радтаиккой. О, Сюка Тар уыди Дмитрий Мартызян тагъд хор на нем держался. Ахӕм Тигмузоводик фӕндыр расагъта. Нӕ университеты фыццаг группа хӕм сырӕзти махмӕ. Айзӕлдӕй хуыдтой, мӕнӕ хӕзыкӕй кой скодтон нӕсы Рафик Джанашвили. Харебаты Тимур хом райдыдта зарын. Мӕ хӕлдыге рашыдысты, уӕлӕ Джекайты Хсар, Хсаров цымӕр Батыр, соло-гитарист, кӕдӕ деад электрогитаратӕ, фӕлӕ фыццаг уымӕ уыди мӕ, ну, народ валил на них, ахӕм популярный уыдысты. Тамуса, Тамар Николаевна ноджыдӕр ӕсӕн бирӕ, фӕлӕ Аполлон не скодта, клуб Аполлон. Ну, ӕмӕ абоны онг дӕр йӕ энтузиазмыл висхос фӕсивӕды схъомыл кодта патриотикон ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ мӕнӕ краеведение кӕхон чаумӕ дӕр. Хасы сылгоймагӕн при жизни ну сырты аккаг у, памятник аккаг у. Куыстуарзаг лӕппу тырныдта цард йӕ фӕндаг ссарынмӕ, ӕфсады баслужбӕ кӕныны фӕстӕ райдыдта куыст агурын ӕмӕ йӕ тыхтӕ бавзӕрста туризмы къабазы. Кӕд цымыдисон куыст уыдис, уӕддӕр дзы йӕ зӕрдӕ ӕнцойад нӕ ардта. Уыцы куысты ӕмрӕгъ куыста историйы ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Фӕлӕ иу рӕстӕджы зонад-иртасӕн институты конкурс куы расидтысты, уӕд сыххӕст йӕ бӕллиц, фадат фӕцис Ирыстоны легендарон ахуыргӕндты хсӕн кусынӕн ӕмӕ сын сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Уыцы аз ӕвдӕсбӕрӕм аз уыди мӕ май мӕй уыди. Мӕнӕ-мӕнӕ паддзахадон экзаментӕ хъуамӕ райдыдтаиккой, мӕ мад фӕзиан. Ну, кӕзӕнӕ зын ӕнкъарӕнтӕ уыдысты дӕр мӕ как раз госэкзаментӕ мӕ иу дӕр куыддӕр афтӕ иу ранмӕ ӕрсырдтой. Мӕзӕн, чи зоны, лӕг ӕнцондӕр ӕз фӕраза. Мӕ ныччытӕн мӕнӕ военкоматмӕ маста ныфсадын. Венгрийы республикӕ Южная группа войск хунди Варшавский договоры блокӕй ӕм баслужба кодтон еу фӕз. Раздӕхтӕн, раздӕхтӕн ма мӕ куысты ед хӕумӕ райдыдтон архайд едӕй уыцы в середине 70-х ӕвдайӕм азты ӕмбисы хам Цхинвалы сырӕзт, афтӕ хуынди Юго-Остинский областной совет по туризму экскурсия. Йӕ фыццаг къухдариуӕггӕнджытӕ уыдысты Сарди, Сардион Кибоевич, зӕгъгӕ, Ванетӕй, стӕй уӕд уый фӕстӕ та Слонты Константин Александрович, стӕй фӕстӕ ӕндӕртӕ уыдысты, мӕ хӕлгӕ дӕр фӕкодта фӕстагмӕ, фӕлӕ уый стыр куыст бакодта. Мӕ хӕсран бацыдтӕн гостуттӕн ӕдӕсцӕрыстон экскурсоводӕй, инструкторӕй, сыдыстӕм-иу ам Гуырдзыстоны еды фӕлгӕтты сыдӕр ахӕм экскурситӕ кодтам кӕм Сухуммӕ, кӕм Батуммӕ, кӕм Рустанмӕ, Вардзиатӕм, кӕдӕмдӕрты кодтам адӕмы, ахуыр кодтам уыцы маршруттӕ, ног маршруттӕ нӕхӕдӕг кодтам, кӕм-иу маршруты выходного дня афтӕ по городам героям, кӕм поездыл, кӕм авиаэкскурсиятӕ ахӕм. Фӕлӕ уый ӕмӕ стыр хъусдард цыдис, йеддӕм дӕр цы хуыны пеший туризм кӕй хонынц, ӕгӕрыстӕмӕй водный туризм, Леохил, кӕд исчи хистӕр пофӕрсут, Уӕрӕсе, Прибалтика, кӕсӕйты нӕм нӕ цыдысты, мӕ Леохил сплавлялись, афтӕ хӕдонмӕ дӕр хъусдардтам. Стӕй параллельно Ну, зыдтон ӕй, что хосы куыст мӕнӕн, ну, чи зоны, мӕ зӕрдӕ сӕ, фӕлӕ рӕстӕгмӕ куыстон. Ӕмӕ куыддӕр уӕлӕ музыкалон ахуыргӕндоны цыдӕр сахаттӕ фӕзынди, къуыри 44 сахат уыдысты, дӕр нӕ историямӕ основы философских знаний. Мӕ хӕрдӕм бостӕн кусынмӕ. Стӕй мӕ медмӕ дӕр фӕзырдтой нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Ахӕм та дыууӕ сахаты дискуттӕ рафтӕд. Мӕ хӕдоныл куыстон, мӕ уыдтон, что ну, бирӕ фаг нӕу. Ӕмӕ уӕд ӕстайӕм азы зонадон иртасӕн институты расидтысты конкурс вакансиаджы фӕзынди историйы хайадмӕ. Балӕвӕрдтон мӕ документтӕ ӕмӕ куыддӕр афтӕ рауади мӕ ахызтӕн конкурсы. Мӕхӕй фӕстӕмӕ абоны онг кусын историйы хайады. Ну, куыд ын ӕй зӕгъон, ныр ерын дӕр ма косӕн хӕс институты коридорты. Уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, что мӕнӕ хеныр уосинал ӕрхизджени зӕнӕттаг Сослан Шалвович Габара, выдающийся философ. Йӕ куыстытӕ уӕлӕ Китайы сыдысты мӕ кӕлты лӕг уыди. Кӕннод Джусойты Нафи, кӕннод Гаглойты Зинаида, ӕви Вахтанг Дмитриевич Хорват, ӕви Мурат Петрович. Хӕйы зӕгъджынӕн ӕрмӕст у советон дуджы Хашы гыццыл коллективы всего там было 53 человека, нӕ? Ӕмӕ же 35 уыди кандидаты наук, ӕмӕ же афтӕ уыди доктор науктӕ. Хӕрын хӕйы йӕхӕдӕг йӕхиуыл бирӕ сӕвдӕртӕ зоны. Ахӕм институт Советский Союзы нӕ уыди, хӕйас йедтӕ кӕм уыдаид ахуыргӕндтӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕнтысгӕ дӕр кодта. Ахуырӕй ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонты скӕныны сӕр дӕр. Ӕрмӕст уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр. Пухаты Къоста дӕр йӕ цардӕмбал Джиоты Фатимӕимӕ хъомыл кӕнынц дыууӕ кӕстӕры. Сӕ хъӕбултӕ астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ сӕ ахуыр адарддӕр кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ сӕ уырдыгӕй дӕр хъусынц сӕ хорз ӕнтыстыты кой. Бинонтӕ скодтон, дыууӕ хъӕбулы мын и, дыууӕ чызгы. Иу джиалмонды сордта Мӕскуыйы фӕси уӕлдӕр ахуырад. Ныртӕккӕ ӕрма куыст нӕ райдыдта. Кӕстӕр уый Мӕскуы ахуыр кӕны бакалавры программӕ фӕси ныртӕккӕ магистратурон ӕвӕццӕгӕн басаджын. Радта экзаментӕ уырдӕм дӕр мӕ бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй, видимо, бахаудта бахаджы.